Регион 14 автошкола уонтан тахса сыл устата Дьокуускай куоракка эрэллээх суоппардары иитэн таһаарда. Опыттаах учууталлар, инструктордар үөрэх хас биирдии түһүмэҕэр кинилэри өйүүллэр уонна билиилэрин үллэстэллэр. Үөрэнээччилэргэ табыгастаах буоллун диэн манна уопсайа үс группа бар. Толору үс ыйдаах курс, икки ыйдаах индивидуальное обучение, биитэр дистанционно дьиэ дьаҥын эмиэ үөрэниэххин сөп. Автошкола Сибирющие диэн обучение сыанатыгар медосмотр сыаната уже киирэ сылдьар. Онно ол медосмотр эһиги барытын манна кэлэҕит, онно манна ааһаҕыт. Үөрэх төлөбүрүн бэйэтэр табыгастаах ньыманан талыаххытын сөп. Бырыһыана рассрочка, ону тэҥэ материнский капитал эбии көрүллэр. Регион 14 эрэллээх суоппардар саҕаланар сирдэрэ. Түһэ сардана. Түһэ сардана. Хэп болбады тэмиитэ. Хопла, хопла, дьэ. Өрөр кэдэһэ кэдэһэ. Оҕолорбутун кытта. Там наар маннык болар. Сырдаттан үллүүн, тоҕус саҥартан. Тоҕустан бэйэм туруорабын расписаниены. Оннуттан бэйэм бу оҕолорбун эрчийэммин, бэйэм хааламмын эрчиллээччибин манна. Онтон ровно бүтэн маамын дьиэбэр баран эбиэттибин. Онтон араас эмиэ маннык элэбин. Күнэ оннук Күнэ оннук дьааны. Бүгүн оттон олоххун дьаһахын үчүгэйдик көрдөрүөхпүт. Туох хайдах буоларын, хайдах хадьаргын хайыгын. Оннук курдук. Дорогие Будет, сегодня будете с нами. Бүттэ. Финиш. Финиш Статика. Жике пока идет. Онон бүгүннэр биир эмиэ интэриэһинэй баа туохтаахтар холобура. Биһи устагаллахпытына бары лечебная физкультура, растяжка, туту. Этигини Эрезер. Ой, это скина ирама. Комментарий, комментарий керек же. Микрофон. Становая Дьоно, хоро дьоно астына-астына хачайдан аллар дьылых. Ала хара хачайдан Ата ортото дьарыкка бу билиҥҥи куоракка садьаҥын төһө барааччыгыный? Хас бириэмэ? Аны куоракка уһун оҥос дьарык. Тренердаах буолахана дьарык түгэн маятыга харанна эффективный балач. Манна бэйэн дьон булаха оҥорон оҥорон эсэ тугур оҥорор өппенин хайын. Тренерим бу хайын тохтотор эпке өтөр. Эбен берер. Тонна нара ким Дмитрий Дмитриевич дьарыгар тухабыс. Сюрпризтах. Бэхэн ту дьертир былаан ине хоппа. Тиян онно холор настроениялах бай тиян. Бүгүн арый спокойно дьарык болар ине. Русска дьарыктайар. Анта этер халаяма жабака. Гайдык спокойно еще бай дьарга хаалар. Бай сюрпризтарда. Биир үчүгэй диэн холобура хайыгын ба. Эн тебен үлэ Аннык ба. Маша просто кэлэҕин онно эппиттэрин давай давай давай. Отон маҕа жесткий сбор ааста да. Аа, олох күүстээх дьарыктар бараллар. Төһө өр ыһыртыыный? Үс неделя. Потом үстэн таха аайах күн. Та ол бирэйи күннэрбэр кустаабытым, хайаабытым. Ото ол эмиэ сбор биир көрүҥэ Эмиэ биир психологический. Онно эмиэ тренерим аттыгар олорор, онно хаан олорор. Онно эмиэ дьартына хадьабым. Ото аннара ыйааһынын аннара хадьан эбилинэ да бүтүп түстэ Эм биир ыйааһын. Та бу дыгын кэнниттэн былырыын сайын ол сайын ыйааһын таххан хаалбыта. Таһары босхо араабыт. Онно ол ыйааһыммын тутамаа дьон онто түһэн испэт тоҕор. Билин ото хас кэнече манна били хайа дьоҥҥо көрөөччүлэргэр боотурдарга морально морально Билин сүүс кило. Билин оҕоҕон хэтте оҕон алтабын. Тоха ньуут. Туора маннык протеиновый батончик тутар. А, протеиновый батончик бар. Протеиновый, протеиновый батончик. Нямах диэн тылга барар эбит. Хоп. А так баскетбол осколото китигинче ори сылаахтар. Не. Ага. Ага. Килэрбэтэхпэ ньаа буолабын дии. Ньаа. Мен биир бара-бара турдахха да кыйыкым барар. Чисто. Хадары строгой хосту киди. Ахы, ням. Ким туора ямар дейсэ? 33 ямар дуу. А, туора бар. Апы сигитем раан дуу. А. Аха. Манта, манта. Көрдүм де киди киди ота. Ики ики тоҕайлар да чабди. Ам. Ам диэн эбит. Хада. Ньама диэн мында ули. Аха. Хо, блин, ньам, ньам диэҥҥэ. Мин эмиэ ньам диэммин. Хотороон диэбин Аа, ути кидэбин хатыра. Дьэ, Комплектация комплектация. Это когда киитэридээти тити тугуна. Төрдүстэн киэдэр. Кэгэмин таата катын жанна. Бабаты кыбыты. Бабатын кэбэ. Ой, здрасте. Здрасте, здрасте, привет, привет. Уже сылааһа. Уже хилааҕыст. Привет. Тата маан няу тухту. Болончик лан кел. Жада алманта. Ханыла. Тохтох пара так. Аманы кымык. Банан. Бу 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 бу. Эва, эчеме. Аксе. Былырыҥҥы Дыгын оонньуутун кэнниттэн холобура били кыайар өгөйө кэлэрди киһиэхэ, ото кыайыылаахха төһө өр буолар эбитий дьэ? Төһө өр киһи кыайыытын били дьону кытта үллэстэр эбитий, онно-онно баран кэлэн, холобура аймахтары кытта көрсүһүү, доҕоттору кытта көрсүһүү, улуус көрсүһүүтэ, нэһилиэк көрсүһүүтэ, биир идэлээхтэр көрсүһүүлэрэ эн элбэх буолла дьэ. Төһө оннук барар эбитий дьэ? Почти сайыны быһа буолла диэххэ диэхпэ. Элбэх баайы көрс. Билин билин даҕаны холу арыйым нуохтара дии санаабытым. Билин даҕаны холобур хайыылар. Оннук ыраллар, маннык ыраллар. Киһи аснар эбиттэнтэн? Асынан ба. Бу олоххо тугу эрэ үчүгэй оҥорор эппин олото миин дьон сөбүлүүр, бээтиэр ыҥырар, кэпсэтиэн баҕарар. Ол аата бу олоҕунан эпкэ баран иһэбин. Онно дьоҥҥо үчүгэй холобур буолабын диэн бэйэм ис санаалаахпын. Ото былырыҥҥыттан холобура эн олоҕун тостулар эрдэҕэ дии. Төһө маннык олох хаамай били биир-икки сүрүннүүр уларыйыылара туохха хатарый? Үлэбин сыаналыыллар холобур. Элбэх оҕо кэллэ, дьарыктана. Да бу арый билэллэр боже маннык бэйэтин маннык оҥорон таһаарбыт, ол биһи оҕолорбутун эмиэ таһаарар диэн оннук төрөппүттэр билэллэр. Онно оҕолорун аҕалаллар. Олунна биир плюс бар. Оннуттан биир плюһа арый туох дьон билэр буолан туох диэххэ ханна да тиийдэрбин иһин биир билэр дьоннорбун көрсөбүн. Бары көмөлөөхтөрүм бааралар, хайыахтарым бааралар иһин биир маннык дьон көмөлөһөрө быдан элбээтэ холобур. Олох олох арый чэпчиир диэ. Олох арый чэпчиир. Холобура бу билигин Дыгын Ньютон кыайылааҕа буолан сылдьаҥҥын, действующая буола сылдьаҥҥын дии. Эйиэхэ бу быйыл быйыл билигин буола турар Дыгын Ньюта төһө ураты курдук холор былырыын кыттаары сылдьарындааҕар быйыл кыттарын атын хаос буолуо дии. Атын, конечно, туох ыарахан диэххин баарабын. Бу иккис билигин холор миэхэ баҕам уруккум курдук буотах, оннук улахан баҕалаах буотахпын кыайарга. Ол иһин арый ыарахан оҕус дьарыктанарбар дьарыкпар мэйдэдэн олуну. Оннуттан иккистээн олох күүстээх дьоннор хаста да кыайаллар дии. Олорго кытта тэннэһэргэ курдук мотивация туруорбутум бэйэбэр. Холобур, хаста да кыайыахтаахпын диэн, олох таһыччы күүстээх буолуохтаахпын диэн. Ол оннук эрэ гынаммын бу дьарыкпар арый мотивация ылабын диэххэ. Онно кырдьык бары билигин эйигин сыаналыы сылдьар, сыаллыы сылдьар дьоннор эн олортон барылартан. Та. Цель, цель номер один была дьэ мен билин холобур куотан иһэр киһи буола быһыытынан на шаг впереди сылдьыахпын наада тохпуттан утарсааччыларбыттан Анаан та араарый тохтук өйдөөхтүк тохтук сымсыдык та иннин диэки сылдьыахпын наада чай биирдэ кыайыыга диэн Иккистээн да гынньытын муҥутур кыайалаах буолар эмиэ атын оһос ураты оһос чувство буолуо дьэ. Аа, ураты буолар. Онт кэнники бириэмэҕэ холобур туох дии бары биирдиилэ кыайа-кыайа сылдьаллар. Уларыйан иһэр чемпион. Онна тоҕус та өссө история өссө өссө даҕаны хайыгым холобур быдан киллэрэҕим двукратный буоллаҕа. Двукратный диэн хох баахты билин. Двукратный диэн Баанан көрдөххө, бу бүтэһикпит холор иккитинчи бибиһилаха Егор Филиппов бэһис төгүлүн кыайан бэһис төгүлүн кыайан түмүктээтэ дии. Ол кэнниттэн икки уже оннук хатылаахан туга суох. Золотой дубль быллааната эмиэ история олох лоббааччы хаала диэн. Туох көстөн иһиэҕэ, хайдах буолара. Оттон өбүгэлэргэ, айыларга махтанан туран та тугу көрдөрөллөрүн ол кинилэр көрдөрүөхтэрэ түһүлгэ көрдөрүө Та чахчы билигин бэйэҕин төһө уларыйбыппын дьаһаныгын ити кыайыы өрөгөйүн билэн баран Улахан уларыйыы суох Оссай уларыйыы диэнтэн кэпсэтэрим сэтэрим арый элбээтэ дьону кытта алтыһарым уонна бу элбэх киһини кытта кэпсэтэммин хайааммын арый туох диэххэ нуччалыы общительный арый буоллум дии саныыбын любой киһини кытта кэпсэтэбин туох кыһалҕа баарын атта уже арый көстө сылдьар киһи буоллаҕым уже медийнэй дьоҥҥо көстөбүн хайыыбын илиин бэйэбин барытын үчүгэй өттүттэн көрдөрүөхпүн наада диэммин туохтаахпын настроениялаах чемпион характер хайдаҕа простой киһи буолуохха наада диэн курдук Оттон туох диэ кэпсэтэргэ холуур кэпсэтэрбитин иһиттэхпитинэ һэп эн кэпсэтэргинэн хаҥаргын иһиттэххинэ эмиэ отол иттимин былырыын даҕаны уларыйбыт дьаһанырытым. Эрээри иллэрээ сылтан иллэрээ сыллааҥҥын кытары билигин холоҕатын. Атыннык харыстааҕын, атын тыллардааххын, атыннык көрөҕүн истэҕин диэбит. Тоҕо эмиэ туохпа, эмиэ дьарык спорт нөҥүө киһи холобура. Ол быччын эрэ хайдыбакка дии. Таһылтан ылаайы иһин биир кыдьан эбит, ону кытта Опыт кэлэн да. Мудрость тихата. Мудрость киирэр була. Онно билигин туох буоларый? Онно бу ханна кэллибитий? Бу Дишадиҥҥа икки здание баарбыт эмиэ онно. То бу руководствоҕа Махнахмарова администрация, Дишадин администрациятыгар на ким Ефимов Назар Васильевичка бу мат предоставляет даже. Там многоборьенан дьарыктыыр буоллахпытына то барыта условия баар буолуохтаах диэбит но условия оҥорон иһэллэр. Мат туруорбуттара бу биир хос буланнар. До конца, до конца, до конца. Во, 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 ла, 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 ла. Өссө, эргитиэххит наада. Оо, кэһэрэн. Оо, катахха киирэһэн булла уоннаттан. Үчүгэй оҕолор кытта бэйэм оҕо хайдарын көрөр ынырык үчүгэй бу күрэхтэһиини кыайдахтарына эмоцияларын киһи көрөн хайаан ынырыгын үөрэр эмиэ иһигэр оннуттан оҕолорунан киһи киэн туттар ай бу мин уолум ханна эрэ миэстэлэстэ диэн кэпсииргэ даҕаны үчүгэй уолаттарбар махтанабын эмиэ бу миигин кытта тэҥҥэ үлэлэһэллэригэр үчүгэй уолаттардаахпын улаатан баран туһалаах дьон именно спортсмен эрэ буолбакка эр киһи улахан дьоннор буолуохтара диэн эрэнэбин онно эр киһи тугунан аһайнараатыгын бу уолаттары миэхэ барыта уолаттар кыргыттар охтор онно бу ол иһин ити арай туох воспитание соҕу хайаатын ол уолаттарга туохтаахпын баҕа курдуктаахпын маннык уолаттары илдьэ сылдьыахым баарабын ол булт өттүгэр уһанаһан да өттүгэр холобур барытын үөрэтэр гына оннук идеялар бааллар реализуйду иликпин үчүгэйдик күрэхтэһиигэ ынырык үчүгэйдик хайдаллар бу холобур тэннээх уолаттары кытта көрсүһэн особенно дэриэбинэ күрэхтэһиилэрэ шабайт хайыларын дэриэбинэҕэ манна дискотека айан оҥороллор хайылар бэйэ-бэйэтин билсэллэр кэпсэтэллэр оннук билсэн баран холобур биһи эмиэ оннук уже улааттахпыт дии күрэхтэһиилэри кэрийэр этибит ол билин ол же товарищтарбын кытта билин кэпсэтэбит ипсэтэбит холобур Борислав им эмиэ тэҥҥэ күрэхтэспит оскуолаҕа дьон онно ол шабайтык дьоннор эмит бэйэ-бэйэбитин билсэбит көрсөбүт бу куоракка көрсөн бараммыт барытын бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөбүт хайыыбыт онон ол түөр үчүгэй онно арый эрэллээх доҕоттордунаан холобур доҕотторум почти барыта спортсменнар онно үчүгэй уолаттар диэххин бааран Hadi көрбөтө хараат. Адон. Бу жерден да. Тугуна тахатаабытым. Хаттара табыллыбат этэ. Тугуна тан көбүт хараас табан кирем бу. Сэрэ. Пуу! 2 сантиметр. Ровно 2 сантиметр. Ээ, бардый. Онон же барда. Ниже да онно. Ах, иккиһит. Оноостон кадьатын. Спокойно, наһаа күүрүмэ. Во. Маннык хас серия даҕаны Хандах баар. Рор эрдэ бидалааччы. Таптым даҕаны бидала. Да. Таптахпына туру хаан үчүгэй талахпыт. Тоҕо табыллыбатый диэн анализ анализты да. Спортсмен бэйэтэ хайаабат. Хонтуруола наһаа элбэх буолар. Нюанстары элбэх. Көрдөххө чэпчэки курдук эрээри. Ити бытаха нюанстары умнаа иһэллэр. Оноҕом тох баайбаҕа. Аны оскуолар тэппи. Уһун баайбаҕа. Миэхэ. Усын олор тэппи. Пока жарка бара була. Манан таба булапны көрүктиһиге үчүгэй тугунан эсе таба буппа. Бу туохтарга, боотурдарга туспа эмиэ үөрүйэх курдук баар. Ону хорохтор токкуйдаан туран гынаннар, хорохтор таах били халлаантан иҥ барар хэп. Били бастакы киирэ сатыыллар, бастакы тура сатыыллар иин. Онно-манна артыгар, онно-манна курдук спортсменнарга. Холор бу, бу туох турар, пьедестал турар. Үһүс миэстэ манна бу биһи товарищпыт Эччимэн таҥаһаава. Иккис миэстэ тренер таҥаһаава. Онно бастакы миэстэни көрөн. Борис Дышков манна урбут. Анаан анаан минээн урбутуду, бэйэтэ урбутуду. Онно бу мин малым турар. Тэнник. Тэ мин анаан минээн урбутум. Да, хайдара тох халгына бар эбит манна. Бу ох ытыы бар бит ди. Тох халгына. Хайдара били киинэ көрөмүт гольф гольфту хыдьырдьа диэн курдук хайдара. Саакка ытылы хыдьылар. Байдара ньылара эне А, байдара ньылара. А то кырдьык бу туохпут простой дьоҥ эмиэ көрөөччүлэргэ этэр курдук гына. Холор бу ох хас буоларый? 35. 35, аха. Биир оноҕоспут бу маннык оноҕос хас буоларый? Тыһыынча. Бэйэннэрэ холобура аҕыс тыһыынча болар. Биир штуката. Биир штуката аҕыс тыһыынча Тоҕо да. Онтон туох билет кобура. А, онтон эмиэ этэ хас этэй да аҕыс иин курдук нормальный аҕыс иин буолар. Тыһыынча. Эчи били поезд курдук кэтэһэ дьарында. А, маннык поездтаах, сиэптээх, туохтаах. Тут 5 тиги 12 төрдө хэтте оннан оостабытын чэ биирди тыһыынчалаах албыппыт үһү Чехолун индивидуальный баллы бытылынык. Специальный ох кеннер. Олар Ол ох кеннер 12 тыһыынча болбут. 12 тыһыынча. Бу мишени 12 тыһыынча. Чэ, 36 даам 5 интике 71 буолла, онооспутун луутя 75 тыһыынча буолла, уонна то бу тугун да Крага ити туох нагрудник. Бу холобура балтараа курдук тугум уже үс аҥаар им буолуп быһылаана нагрудник. Бес манна виделне. Ото илиге кетер. Ити напарник буллаана. Аты было простой вариант. Маамый бу. А так Бу урут ханара аҕыс иин буолар. Александр Михайлович ласыбыта 2 17 лаха онно умна бисбите аны бачаңы дьэ Видео көрүм. О, ёлка, манна дьэ. Эйэхэ былырыҥҥыттан, 2025 дыгыныттан бу күн бүгүҥҥээҥи төһө олох хотулар идэ дьаһаныгыный? Онтон наһаа олох 360 градусов буолбакка эрээри арый кыратык уларыйда диэххэ сөп. Туох диэххэ атын элбэх киһи биллэ боло маннык ааһан истэххайын дьоннор иһин билэллэрэ көстөр Уонна а так в целом жизни олохпутугар наһааннык улахан уларыйыы суох. Атайын бир туохпа холобура били Борис Душков кыайбыта дыгын муҥутуур кыайылааҕа онно эйиэхэ титул эмиэ тарҕанар ба холобура дыгын онньутун кыайылааҕын ойоҕо ула эн оннук улахан кылаат оҥордоҕун дии ону бэйэҕин төһө били кыайылаах курдук ханаммыккын эмиэ били олох кыайбыт курдук тугар көрөттүүнү кыайбыт курдук халгын кэлбитэ да Чэһин эттэххэ ыратах түһүлгэҕэ бастыырыгар олох кэлбэтэҕэ, олох итэҕэйбэтэҕим. Онтон постепенно били уже онно маннык ыҥыралларыгар, хайыыларыгар холобур эбэтэр маннык били билсиһиннэрэллэригэр Борис Дюшков Дыгын чемпиона диэтэхтэринин аайы дьэ хайдара маннык киһи хайыыр. Чахчы бу мин кэргэним Дыгын чемпиона диэн хайдара маннык гордость баар буолар искэр. Алгуу дикеллен. Аа, туйум хадара постепенно кэлбитэ. Ата ник хоро дьоҥҥо это дьон ник рассар ди кимэрэ биле өр бай ылымакка хаджар кимэрэ биле сразу олох. Аа. Тэме киһититтэн буолуо дии. Биһиэнэ хадара постепенно кэллэ дии Ата барыыһы билбэппин баар сразу кэлбитэ буолуо. Ата теринэн эми холобура Манчаарыны иһин үчүгдүк хайабакка хааллым диэн Аһаа, Манчаары эмиэ иккис ынырык суолталаах туох буолла дии, Олимпиада кэриэтэ биһиэхэ, аҕаларга. Манчаары үлэҕэлэр иккис туохха түһэн хаалбыт курдук. Но олох биир сыл иһигэр кыайбыта ынырыгын хайаата. Ата улахан олох олох күүстээх этиһии этэ. Аһаа. Оттон былырыыҥҥы бэлэмнэнэ сылдьар уонна быйылгы бэлэмнэнэ сылдьарын көрдөххүнэ уратылар бааллар дуо? Ата оннук ынырык улахан ураты суох, иһин биир дьарыга атын былырыыҥҥы же курдук дьарыктана сылдьар. Өссө лаппа өссө хайыра буолуо дии саныыбын. Туох диэххэ Оборотун дьыалара буолуо да? Аһаа, дьэ билигин былаанынан барыта киниэнэ буолан иһэр. Ата бэйэтэ тутта-хапта сылдьар. Былырыын холоро долгуйар, хайыы ириинэтэ да? Оох, былырыын ол холку этэ дии, наоборот. Это кыттабын бо Кыттабын бо, хайыым бо дии курдук. Ата быйыл эмиэ антугайын холкутун эмиэ мин баар гыныахпын баҕарабын. Эмиэ блин наһаа ответственность ылбакка, холобур чемпион да чемпион диэн диэни үктэрбэккэ, бэйэтэ бэйэтинэн эмиэ былырыыҥҥы же курдук чэбээтик кисиэн баҕарабын. Кисэрэ баара. Это блин кыратык долгуйар курдук тэнтэн. Ата дьэ дьэ кэлэн иһэр дии. Хаддар хаҥа дыгын убай бахадар хаҥа кэллэ курдук тус бэйэбэр. Бориска эмиэ били хаҥа 16 киһи хаҥа билиннэ инди ол иһин ыһыах чугаһаабыта дьэ биллэн билигин дьэ киирэрэ буолуо күстэхтик. Онна отборга кыттыбата хайдах эбитий эйиэхэ? Аты ти отборга кыттыбата эмиэ даҕаны тоох минустардаах диэххэ сөп потому что тоҕо диэтэр били соперниктерин билбэт буолаа ким хайдах форма сылдьарын, хайыырын ол иһин бээтигэр эмиэ да плюс буолуохха сөп буолуо потому что интэриэһинэй бу киниэхэ интерес баар буолар бу дыгыҥҥа кыттарыгар. Уонна туох курдук холобур эчи Алдаҥҥа быйыл аһаҥарды баран кэллэ дии дьонун бэйэтин төрүччүлэрин сирдэригэр ол кэнниттэн хадда эрэ уларыйбыт диэн атын да туора туора уларыйбыт да уларыйан бо төһөннөн элбэхтэ айылҕаны кытта кэсэтэҕин алсаҕын оччоннон хайда эрэ хайыырын буолуо дии саныыбын Тэ бэйэтэ олох ис-иһиттэн айылҕа оҕото бэйэтэ. Инник бултуурун-алтыырын олуһун сөбүлүүр. Уонна быйыл оттон Байанай күндүлээтэ аҕай. Ону олох ынырыгын астына сылдьар. Да, Сибиир увлечение улаханнык. Уонна баҕа санааҕын пожалуйста. Биир эрэ неделя хаалла. Биир неделя уже барта буолар. Долгуйбахаҕын чэбээтик кисэргэр баҕарабын. Главное без травм диэ курдук. Онна оттон оҥороргун бэйэм билэҕин, оҥороҕун диэн эрэллээхпин. Онно мин куруук эн диэки эн аттыгар баарбын. Эбээ маннык олоруохтаах. А? Маннык олоруохтааххын. Маннык олоруохтааххын да? Анна хаҥас илиигинэн аһатыахтааххын. Нааларгар. Төһө хайааччыгыный маннык таххан хиргин аһатааччыгыный? Та улахан улахан ох Та биирдэ эмитэ бэйэм ханна эрэ чувствуйдаан кэлээччибин эмискэ баай. Холобур, сырда туран бараммын, күнү көрөн бараммын эбэһээт махтанабын күҥҥэ. Күн аайы. Онно маннык эмиэ сири аһатабын. Оннуттан бэйэм прогулка чааһыгар, холобура, дьиэ кэргэн быһыытынан төһө таххаҥҥыт хаамаҕытый, бачча үчүгэйгэ олорон? Аата хаама хаама аһатыбыт. Нэдиэлээтэ үстэ эйин хаамарбыт буолар. То телефон хаһарамнаһан бээтэ. Онно бириэмэ фиттэрэ холобур онно хайыбыт прогулкалыйын таххабат сүрээдьибин. Онтон дьиҥинэн ужиннаан иһин бараммыт прогулкалааччыбыт, хайааччыбыт онно киһи тиийэн еще баат утуйан хаалааччы. Шүр булааччы. То именно ол прогулка астарҕата таарыйа, онно эбиэһэ гыннан тыынан баан киһи айыр арый ылайбытын кэнтэн киирэн түгэн маат утуйан хаалар. Утуйууга иһин көмөлөһөр диэн прогулка. Оннук баата көдөрөхпүн эпте ханна олороргун дьиэҕин уже көдөрбүппүт туола. Уже билэллэр ба. Бу манна олороллор. Мантан бу олорор онно. Бу мантан манна набережкаҕа таххаллар. Набережкалара буһутарыта. Кэтэһэн атар. Yeah, I've been apprised, there's no need to be surprised. Baby, I'm a go-getter, go-getter. Yeah, you better go figure, go figure. Baby, I'm a go-getter, go-getter. Yeah, you better go figure, go figure. Try and get a big stack in my bag. Boy, you know I'm getting to it. It's like that. Try and get a big stack in my bag. Yeah, you know I'm getting to it. It's like that, like that. Тох буолан эрэр Борис? Тэбилин синабон сиэхпит. Синабон да. Дэрэ буларынла. Тох тох буолан ытаанла. Тааннык маннык крупалары обязательно сложный углевод. Булгур. Эбээт, маны ол таһа билир аспыт. Гречката ылыахха. Бу да семейный рис себепит. Ата дох дикий ким диэн рис бар ди. Бурый рис. Ол шөй. Ону хечүт. Бу миньясти булгур. Так, кола лот. Гранатовый сок не хачтар дечи жиняхта. А, хомуйо. Сахар боле бата. Сеп, өйдөтүттэр. Та бу адым майсын түрөйт. Тох кене бата. Якутский птицефабрика. Или сам беру, да? Да, сам. 2400, там 2200 можно вам. О, прекрасно. Рахмет, спасибо. На здоровье. Анник төһө часто скидка ыллары барыс? А, на вот так. На так. Хай Кырдык хай хатаапа. На хай хатаапа. Кырдык тептерен беди булата бе. А, Ну, считай, 2 миллион бehen уже. Бир шаурмалы Бир шаурмалы хайп. Маны эн хатар можно. То маны курдук примерно хорошо. Все атамагына гажыппыт. Угадайте стоимость. Сколько стоит корзина? Бу фруктаны. На 3 дня. Даже аях. А, я. Бы и то дополнение рабо. Исканлах эвче. Үстүнче тахылы. Ким тайбар? Ким тайбар? Кас күнәгәне үстүнче тәнәгәне. Бир кем. Бир кем. Сен 2 күнгө тиер мете. То сенен деген ан көрдөхөнө кафега халдын токурду болар. Ну курдук болар. Барыста курдук. Блин, намна киһэ улла онна били хадыр киһэ туох баһаналар кэллэрди. Арый мудрый кудукта хадыр били бастаан хасыр туран барангын күннээн салгын бартын толору хуннаада сыалларын задачаларын соруктарын тураллар. Онтон киһэ анализтыыр онна хадыра атыннык токуйдуумута. Аны маннык иите хумаарбытым. Холобура будугун түһүлгэтинэн элбохта эккенэ хааңынан биллэҕин дии. Онна былырыҥҥы дыгыны ханырыа булахпытына ханнык түгэни хаамай ханыгыны били эргийэн кэлэ турар. Холор дыгыны ханаатаха бастаан олону ханыгын ол кэлэр баҕар түүлгир киирэр буолуо индия куту. Тан кухан эттеме бар, ичием иттеме бар. Тукухан эттен те хирбөтө тыллах бар. Кыйыны коттар буттан кыйы бе. Тутум эргинге охтан халаммын. Энник доктор кыргый момент. Хасайгы кыргый сыя камсанылартан ки антын кыйы Антын чү хаятаханнаттан былырын холор үчө байдык хомулдан кисип бит. Барта табылдан испите. Барта хаддар оны кемнах курдук да бәди биремелах хаддар уже кисе жамын чусудаудум. Быйыл мин кайра өппеннен хаддар мин биремен кебидебиттен. Маннык доктор моменттар тахалар оны көрө-көрө хаддар дыгыны хаддарын аны чусудамы хаддар дыгыны кайра быйыл кайра өппеннен. Оны моменттары чусуду мә билин хол. Билинде бартер көрө хатыгын. Көрө хатыгын хайадыгын. Холобура хайдах хайыны бэйэн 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 кытары бэйэн айылгаан кытарыня тох подсказка бербите. Да ти түл өттүгер хайыр түһәбитим киманнык туолан иһэрэ холбур ол тэпке оран ол мин хэпке бардын бэйэн сылбын турар буппун ол та бу хэпке оран барды туохтаах ол та еммин өбүгелербер итаайан өбүгелерим я көмөлөһөлдөрүн ныргын чусуйдуун бэ холбур маннык ырхан түгэҥҥэ холбур маннык өбүгелербин ыҥыраачыбын аттыгар холбур өбүгелербин көмөлөһүн диибин холбур кэннибер кимере баарын курдук холбур төбөр кимере хаарын курдук маннык бардын этен ол мен оннук токуйдаабатах тохторбун этен бэйэбин инне курдук бэйэм Онтон былырыын холобура төһөр дэттен оннук баарытыный биллэрбитэ. Холобура, били случайностары, ол быраас кэрчиктэрин ханалыыр көрөр этим диэн Аны ол момент, ол түгэн хантан хааламмытай төһө? Ол түгэн бастаан итэҕэйбэт этим хайдар травмалар өрбаайы кытта киссибитим оҕон испэтэхтэрэ ону хайдара хайаары гыммытым тостаары гыммытым быйыл хандарга бапнини Антон кэники ыһыктар иһин хандар еще бары турукка киирэ албытым аһаҕас паайбалаабытым Холобур, айылҕа дьыбытын үчүгэйдик айылҕа дьонорун хандар чувствуйдаабытым бэм маннык үчүгэй турук маннык бэйэҕин чувствуйдуун кэтэһэ дьэ балаани чэпчэки баай тохата онтон дьэ ээ быйыл олох олох үчүгэйпин диэн санаммытым онно маннык булаалааччы миэхэ холобур бу холобур травмам бар онтон күрэхтии ааны ылан бэйэтэ ылан үчүччэ баайт оһон хаалааччы холобур эмискэччи Оны холобур эдьэ эдьэ эдьэр онтон бу күрэхтиигэ бинигин оһон хаалар онтон күрэхтиигэ энтигэ дьэн курдук тох бабылаачылар Төптөрү хайаан биллэрэрди. Оннук ким биир көмө баар буолаҕынтан туора. Ата билиим баар кудукта? Бар олоҕум тухары баар буолуо. То эмиэ бэйэтэ психология инди Ани ханыһын дьахтаахын байан биир миэхэ көмөлөһөллөр айыллан диэн чай навы киһиэхэ барта табыллан иһэн барда. Оннукпа. Онно туох курдук холобура эн санааҕар күстээх киһи онно чемпион диэн төһө атын дьоннору? Күстээх киһи анаатынан ис туруга күүстээх киһи туох холку буолар. Чемпион араас буолан эп хаалар. Уларыйан да эп, айан да эп. Күүстээх киһи бэйэтин бэйэтинэн хаалар диэн айылҕатынан хайдах айылҕа бэйэтинэн биэрбитин оннук боростуой киһи туох киһи буолар оннук киһи күүстээх киһи диэн Ата бэйэҕин күүстээх киһи дьаһананаан да чемпион дьаһананаан. Тохтуннук тохтуйаһанааппын пока тохтуйа улаханнык хаамбаппын. То кимнер көрдөрөн иһэтта простой киһин то кииргэн туга да этэр кыым оҕот. Онно биһи били хүрбөтө сылаахайын кэпсэрбитигэр холобур үчүгэй баайы этиилэр бааллар этэ. Онно билигин ол оннук курдук иитигэ эмиэ атын аты бile хоруйун хоруйун төһө олорбутун курдук истиэх баар. Эн баҕар өйдөөбөтүм буолуох диэн эппитээкин. Но биһиэхэ сиши холорун холор. Бу спорт спортсмен буолан бүтүөн дикенники холор уже бэйэн арай уже убай буолаҕын уже били улахан убай уже бары дьон это били аҕам хаастаах бэтэрээн ытык хаастаах бэтэрээнин хааскар таҕыстаххына эн тускунан тугу дииллэрин баҕараҕын эн бу эн ыалдьааччыларын атын спортсменнар биир үөлэнээхтэрин оҕолор иин бу киһи о бу били холор үчэ биһи билигин Уйбаан Прокопьевич Бүлүүскэйдээх Николай Дьяконтаах хаҥарбытын курдук туу эбэтэр Ариятан хаустук туу Тон хим биир боростуой киһинэн хаалыхым барабын. Онно бу многоборье да гитер был национальный көрүннэр да был иди спорт өттүгэр улахан убай маннык көмөлөһөр тугура оҥоро сатыыр айа сатыыр киһи буолуохум баарабын. Онно эдэр оҕолорго пример курдук буолуохум баарабын хайдах эр киһи буолар киһи буоларынан. Холор ити ити Уйбаан Бүлүскэйдээх курдук анардас хаама сылдьалларын көрөн киһи мотивация хабан о дьарыктана бу киһи Ханна курдук ханна убайдартан киһи кэннэр туттарба. Оннукпа. Онно ити оннук уже ол убайдар икки ардыларыгар да икки ардыларыгар диэн буолар кэккэлэригэр турохум баара онто эмиэ. Онно холобур быйылгы дыгыҥҥа Борис Дюшков бэлэм да? Бэлэм. Быйыл олох хаһааҥҥытааҕар да бэлэм. То туох статустаах, чемпион статустаах хаҥа кыттанар баһаалта. Холобур, сүрбэ биэскэ ким дьул сатаан кыттыбата, действующийынан дии. Сүрбэ түөккэ Слава кыттыбатаҕа. Икки киһи көрсөм маайда пока. Быйыл үһүс киһибинэн действующийын. Аны чемпион минер баар быйыл. Онно онно туох баар дигирдик били спортсменнарга чээн этэхэ биир туспа бай этии бар бытта. Холор биирдэ чемпионнаһын ол же били көрүҥэр. Эти били үчү, оло били кэллээ кэлэр. Киһи астынар оны ондар. Хаамы эрахана биирдэ ол баккар иккистээн онолар диэн бутта. Бэйэн төбөҕүнэн даҕаны, туоххунан даҕаны диэн. Уже бартын кыаххын бартын көрдөрөн биһэн дьаҕын, дьонум барты билэллэр, бу киһи оннук гынар, маннык хатыыр, оннук хатыыр диэбит. Иккис чемпионнаһан ыарахан хаос буолааччы. Билигин, билигин арай цель номер один быһыытынан бары миин кыһын дьон буолтаахтар. Онно мөлтөх туохтарбын бартын билэр буолтаахтар билигин холобур. Онно мөлтөх тутарбын наоборот дьарыктыахпын наада Онно тэнэн би сүрүннүүр секретин диэн буллаана Блин Борис Душков хайда туруктаан ким да билбэт. Туруктаахпын ким да билбэт. Дмитрий Дмитриевич Наумов эрэ билэр буолар. Бүттэ Уонна туох диэн этээри Маннык куоттаан көрдүүтэ биһи уонна бу биһиги выпускпутугар бу биһи баарбыт тухары эн пока рекордсмен буоллун. Эйигин төрдүстээн кэлэн устан эрэ. Онно хатаннаана быйыл же бэһистээн барабыт дии курдук. Дии. Онон эмиэ манна эмиэ кыайа сылдьаан диэн это эйиэхэ диэхпитин баҕарабын. Быйыл кыайдахпытына локациятын ырдабыта. Атыыга Уже дьиэ киирем, о, хада буолар ибытта, ол ибытта дии курдук. Сеп онотон уже билэрин курдук биһиги хас выпуск аайы геройдарбыт элбээбит кыракый сэмэй доҕотторбут ааттарыттан бэрэхтээхпит, онно бу ырыга эмиэ туора булбаккабыт эн биһи ааппытыттан номнуо төрдүс бэрэххин ачааланар эрэриккин, һэ? Байыаха доҕоттор ааттарыттан. Махтал улахан. Иисус Христостан хахалыы. Христос. Хахалыы ырбаахы. Хада. Ырбаахы. Хаамый наатылаах. Бile кыратык ыһыах кыратык ыһыах алгырынылар курдук гына. Чөккөй ди. Ой ди. Дьиһинэй. Дьэ Маннык хахылыы таҥаһым тох паайа. Аҕыйах паайа. Но проблема айбалааччынаан биир таҥас киһи кэттэгэр буолар О, хайа бу дишко былырыҥы ыһыахтыы таҥаһы таһа дьэ кудук олорно. Махтал, Чабай. Э, подарок бибикитер. Бэлэх бу Иисустарга махтал. Чэ вот это Иисус Христостарга биһиги эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Маннык геройдарбытыгар боотурдарга бэйэлэрэ эмиэ күүс күүс-уох алгыстаах таҥастарын бэлэх улуннарыгар оннуттан бэйэбит хамаанда ааттан тус бэйэм ааппыттан эйиэхэ Борис улахан ситиһиини баҕарабын. Улахан. Это главное сүрүннүүрэ диэн туох баарынан 100% бэйэҕин уурун тураҥҥын киссэҥҥин түһүлгэни кэлэн киэргэтэр чө баай көрдөрүүлэри олохтоор диэн ол ыраахтан ол көрөлөр. Та тох барбынан кыттыам бу көрөөччүлэри үөрдүөм дьаһаныбын фанаттарбар махтаныахым баарым бу миигин кымньыылыыллар кэннибиттэн холобур наан баҕа реклама уһуллума диэн баҕаллар баран дьарыктан кини реклама эрэ уһулаан барахотта баҕаллар иннииллэр анаан махтанабын истиҥ фанаттарбар бу миэхэ хайыгытыгар көмөлөһөргүтүгэр ыдьаргытыгар Онно бу Дыгын Лайф хамаандатыгар улахан махталбын тириэрдэбин. Бу биһитини бу именно многобойстар ааттарыттан махталбын тириэрдиэххин баарабын. Еще баайдык биһитини сырдатан, кэпсээн, көрүнү айыннаран, элбэх көрөөччүнү тардан, элбэх көрөөччү таттах этэйи. Онно бу холобур эһи да хайдаҕын, биһи да хайдабыт, бу еще баайы туох айбыккытыгар эһиэхэ махталбын тиэрдэбит.